Iya, belum datang. Belum nyampe. Udah duduk aja, Kak, nggak apa-apa, Kak. Au sana, au tak pesan dia khusus. Iyalah. Jadi acara songon naung ibagihon i ma, amang ate. Parjolo marende ma hita sian Buku Ende nomor 336 ayat 1. Sonang ma modom. Tendehon ma. Sonang ma modom, ho na martua i, na maradian sian ulaon i, na niulamu di hajolmaon, jala na mangihut tu surgo. Martangiang ma hita. Ale Tuhan Jesus, sipangolu hami, tu tanganmu pasahatonnami nuaeng dongannami on. Jumolo hudok hami mauliate tu Ho, marningot sude denggan ni basam, angka na pinatongonmu tu dongannami on tagan di ngoluna. Tu asi ni roham ma hupasahat hami ibana. Ramoti, podai, togutogu ma hami be ro di sisolhotna, asa lam mangolu hami di bagasan haporseaon dohot panghirimon na sintong. Mangasahon panghophopmu na badia i, naung pinarademi di hami di banua ginjang. Amen. Ale Berliana boru Manullang, sian tano do parmulaan ni dagingmu, ingkon mulak i jolo gabe tano. Alai Tuhan Debata na manompa ho. dohot Tuhan Jesus Kristus na mangkophop ho, dohot Tondi Parbadia na manjou huriana i tu hangoluan na so ra suda i. I ma mangaramoti ho, paima ro ari parpudi, ari haheheon na balga i. Amen. Tangkas do huboto na mangolu do Sipangolu ahu, jala Ibana parpudi jongjong di atas orbuk, jala Ia malangke hulinghulingkon, jala malua ahu sian sibukkon, idaonku ma Debata. Ahu sandiri ma tutu marnida Ibana gabe hatuaonku. Amen. Pinasahat ma tu keluarga. Madabu tano di bagasan haporseaon manang mardongan hata ni Debata. Sini makan. Pegang kalian. Pos do rohanami, jaloon ni Tuhanta ho di labungna, maringanan di bagasan sonang ni roha. Angka hata pasupasu poda na pinasahatmu tu hami dohot angka ianakhon, ihuthononnami ma i, mangihuthon ho laho mandapothon Tuhanta. Amen. Kamu. Ikut aja, nggak apa-apa. Jangan terlalu pinggir. Karena yang dari belakang juga diambil bisa. Iya. Yang dari mana aja lah. Banamu? Ya, ngambilin lah. Selamat jalan, Kang. Sonang ma ho, Kakak. Nga malum be sahit ni. Sahat ma ho tu surgo na sonang. Amin. Dosa bapa baen. Nunga sonang tu ho. Satu ma tano ni. Aduh. Masih tambah, Mak. Tano ni. Tapi ini masih kosong ini, kosong. Masih. Cuma di situ lah. Ayo, ayo. Udah bisa diambil satu. Ayo. Bingung. Ada banyak ini. Mak, ada, Mak. Awas, ya. Marende muse hita sian Buku Ende nomor 338 ayat 1. Hehe do muse pamatangkon. Tendehon ma. Hehe do muse pamatangkon sian tano manon. Suang mangolu bahenon i Tuhanku. Haleluya, haleluya. Rap marsada ma hita martangiang di bagasan tangiang Ale Amanami. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarmu, sai ro ma harajaonmu, sai saut ma lomo ni roham di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hamu siapari. Sesa ma dosanami songon panesanami di dosa dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan, palua ma hami sian pangago. Ai Ho do nampuna harajaon dohot hagogoon ro ni hasangapon saleleng ni lelengna. Amen. Asi ni roha ni Tuhanta Jesus Kristus, dohot holong ni roha ni Debata Ama, dohot parsaoran ni Tondi Parbadia ma na mandongani hamu saluhutna. Amen. Taendehon. Amen. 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 Tukang, tukang. Petugas, petugas. Petugas. Petugas, yuk. Boleh dibantu menutup. Geser. Huhut ma hita marende. Marende ma hita sian Buku Ende nomor 347. Sai masipaida. Ende ma. Sai masipaida. Dona porsea. Dung sahat belakangna tu hasonangan i, tu hasonangan i, tu hasonangan i. Jadi buabua sian huria di hamu hasuhuton-nami, songon on ma na boi tarpatupa ni hurianta di ulaonta di bagasan tingki on. Jala di ari Minggu dung simpul gareja pukul 10 ro do sian hurianta HKBP Cimahi Jalan Singamangaraja di na laho mangapulu. Kurang lobi sekitar jam-jam 12.30 tu jam 1 ma i, amang inang. Jadi songon i ma buabua sian huria mardongan mauliate. Pasahat hami ma tu bona ni hasuhuton. Ada dua katanya, nak. Kata dua. Jadi mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma nang di hamu na huparsangapi hami, pangula ni huria sian HKBP Cimahi Jalan Sisingamangaraja. Mauliate nang pandita nami, songon i nang di saluhut parhalado sian tongatonga ni hurianta. Sai anggiat ma tutu joloan ni ari ditambai Tuhan di hamu angka hasehaton, hahipason, boi tutu manguluhon muse di tongatonga ni huria i marbarita na uli, asa anggiat di joloan ni ari hami pe saluhut ruas ni huria lam taruli di hata ni Debata. Mauliate ma amang, holan hata mauliate do na boi tarpasahat hami tu hamu, Tuhan ma na mamasumasu hita saluhutna. Suang songon i ma di hamu saluhutna na huparsangapi hami, raja ni hulahula nami dohot tulang nami. Mauliate di hamu saluhutna di uli ni lagumuna sahat tu tingki on, tongtong didongani hamu hami sahat tu na pataru ina nami on tu inganan parsatongkinan i. Mauliate ma amang raja, ndang tarbalos hami saluhut angka pambahenanmuna na uli na denggan tu hami pamoruonmuna. Songon tangiang nami, dipasupasu Tuhan, dilehon ma angka ganjang ni umur di hamu dohot hahipason, asa tongtong boi di na laho maniroi hami saluhut angka parianakkononmuna. Songon i ma nang dongan sahuria ni teman satu gereja dari bapak, anak kami, Bapak David, dari gereja GKI. Kami mengucap syukur, mengucap terima kasih atas partisipasinya selama di dalam keadaan kita di rumah duka, atas doa dan semangat dan apa pun yang diberikan kepada kami, Tuhan yang membalaskan, sehingga untuk masa-masa yang akan datang, gereja kita akan semakin maju dan firman Tuhan akan semakin berkembang di tengah-tengah jemaatnya. Songon i ma nang di hamu nang angka raja ni dongan sahuta nami, aleale nami saluhutna. Mauliate ma hupasahat hami tu hamuna. Tuhan ma na mamasumasu hita saluhutna. Songon i ma hata sian hami, bona hasuhuton mardongan mauliate. Oke, anak padi jara, berarti mama. Situ nami. Olo, olo, olo. Insya Allah. Guru si Hopi. Nah, tahun 2024 ini visi na sesi dua dia. Silalahi do sian Balenda. Bah. Besok. Nanti. Tunggu selesai, tunggu ada gundukannya. Si Philip. Si Philip do si Lemongga. Ini mulai kalian dua. Oh, si Philip. Dia bisa ngajar bentuk baik kami tu, dia kurang jauh dulu. Hami tung dao, tuari do mangamatan, maliu marmaliu hami tuari do. Jadi do tuari. Habis ma. Nah, aduh, sisi di. Habis mangan, manortor. Iya, habis mangan, manortor. Jelas do to. To, angka na songon on pe ndang sanga be hamu su manjalankan. Halo guys, ini terakhir mengantarkan ibu kami tercinta, Ompu David Boru. Kami sedih, guys. Nggak ada lagi inong kami yang baik hati, dia memvideokan kami. Nggak ada lagi yang merekam. Tanpa kita sadari. Nggak ada lagi yang bercanda. Oke lah. Oke lah. Menunggu kabar kami. Siap. Oke, nanti lah. Oke. Kena aja saya lebih. Siapa? Hah? Langsung mana tu sian, no? Sono. Air muda na dua. Au ma i tingki na rap ia musim tua, dok tulang.